Batang Berita, Sekretariat Nukleus Narkotik ditumbuh di Tebedu. KPWKM ngemerat penusah namit ditinggal ke bab perengka pengangkut. Dato Seri Roland Sagah berjadi PJR mindah di Tarat. Orang bertanam bertupi di Peransang ngena teknologi. Peranak kampung Datu Hilir ngau baru Sibu dekat bisik rumah baru. Program IA Ramadan Renggat Matu 2024 ngau program Santunan Mahabah. Selamat lemai serta merita bebasa gagi kita semua. Aku Sima Tawil dekat boleh kita bak Buletin Ukas Pagi Iban. Penumbuh Sekretariat Nukleus Narkotik SNN di Tebedu, Siti Pengawak Kekeman dikena napi isu berkena kedadah di Sarawak. Direktur UPS Penyalan Narkotik JSJN Bukit Aman, Dato' Kau Kok Chin Mada, SNN dekat megai pengawak nyadi palan penerang ngau kaul agensi menua tu bab perkara berkaul ngau dada. Kita punya SNN dan sekretariat di nuklear narkotik dekat Tebedu sana, dan peranan dia untuk menjadi sebagai orang kata liaise dengan country counterpart kita untuk mendapatkan information, ya, sama ada penyeludupan yang terutama dalam drug lah, narkotik side itu keluar masuk dan exchange the information dan bertik tindakan yang cepat sekiranya maklumat dia akan salau terus kepada Bukit dan kepada kontingen Sarawak. This is the Ia nerang ke perkara Maya Dirana Media udah ngatur penuai basa ngagai Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia di Kuching hari 2. Nambah ke Jakuya Datuk Kau Mada sidang megah dekat nambah pemayuh raban nengah pengawak muka 128 iti pengapuang nyadi polis JSJN bak 13 pelilih menua di Sarawak. Aku ia tu megah dekat nipak penyampau guna rabannya gawak bak menua ke patut. Kita akan cari yang pengalaman untuk letak di sana untuk mengisikan pos-pos yang di daerah yang tidak ada kekuatan pegawai ataupun anggota narkotik. UPS Menteri Pemansar Raban Indo Ruang Bilik Ngau Mensia Mayu KPWKM ngeberat ke penusa anamit ditinggal ke bab perengka pengangkut. Itu berpun hari 12 iti kes sudah diripot ke Polis Diraja Malaysia PDRM hari tahun 2020 nyentuh Februari tahun tu alai pengilapnya bisik naban kenyawa anamit. Menteri Ba UPS Menterinya Dato' Seri Nancy Sukrimada KPWKM semampai ngigak cara dikena nyeliah ke penusah bakanya bertanduk. Pertama, kerajaan sentiasa berusaha meningkatkan kesedaran dan memberi peringatan melalui media massa pada membendung masalah ini bagi membendung masalah ini berulang. Sebagai contoh, infografik berkaitan tips elak anak tertinggal dalam kereta. Yang berjaku bunyinya, Maya Perami menjadi ke pengawal nyuak ke subsidi bayar pelajar anak miat bak Taman Asuhan Kanak-Kanak, Taska ngau Kimpin Penglikun Anak Miat bak Perengka Pengangkut di Kuching hari 1 tu tadi. Ia kemegak kaban Parlimen Santubu Mada KPWKM dengan UPS Pengintu Pengelantang Mensemayu JKM udah numbuh ke atur tau kelalau berkaul penglikun anak miat bak tiap bengkah taska ti berregista dikena nyeliah penusah bakanya nyadi. Jadi garis panduan ini antara lain menyatakan tanggungjawab ibu bapa menjaga atau penjaga hendaklah memaklumkan ketidakhadiran atau kelewatan penghantaran anak ke taska dalam tempoh 30 minit dari waktu sepatutnya dihantar ke taska seperti saya sebut tadi. Bab pengawaknya JKM Sarawak bersama pengawal My Little Reminder belak ngatur awam penerang berkawal pengelikun anak miat bab perengkap pengangkut serta nerang ke sindrom enda ingat ke anak miat ngagai bala mayuh ke bisi datai. Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandik Sarawak Dato' Seri Roland Sagah Wiin sudah menjadi ke program Jualan Rahmah PJR Mindah Pak Dewan Serbaguna Kampung Serumah Siburan hari Minggu tu tadi. PJR mindahnya diatur UPS Menteri Dagang Dalam Negeri ngau ungkus belanja penghidup KPDN. Tik nyual barang nyentuk 3% lebih lagi murah hari pasar. Program mayanya nerima timbal ke mana hari Mensia Mayu, dia berbeli ke barang ngau rega kepatut. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Tarat bela ngabas kedai ke bejual maya nya kelimpah ngena awak nya berandau enggau mensia mayuh dia. Orang betanam betupi di nengeri tu patut ngena teknologi baru ba pengawa sida ke ulih nambahka agi asil, tikas pemanah asil tanam, pengepuh sereta ungkus ti efektif. Menteri Industri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Dato Sri Doktor Stephen Rundi Utom madah, sistem betanam betupi moden udah ditemu pulaika mayuh penguntung ngagai industri nya. Ku iya, tu bela deka nambahka agi penyampau asil ke diulih sida sereta enda kelalu bepanggai ba pengelelak enti dibanding enggau chara lama. Adun ke mena nya bejaku munyi nya maya bejadika Tia Rubah Meni Chili di Bukit Sekubung, Sebauh empai lama tu tadi. Maya nya mega Dato Sri Doktor Stephen bisi madahka deka meri belanja dikena nyaup ngaga atap rumah panjai baru nya. Berebak enggau nya iya bela ngelalau Komiti Pemansang enggau Pengelikun Kenturung Pendiau JKKK rumah panjai nya nentuka status taba alai ngentakka rumah panjai sida ngambika bisi pemendar ari Opis Pelilih Menua dulu. Rumah asal peranak Kampung Datu Hilir enggau Baru di Sibu deka diganti sereta digaga ba Kampung Datu Baru. Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak Dato Doktor Annuar Rapaee madah, iya udah betemu enggau sida ke bisi kaul enggau projek pemansang Kampung Datu Hilir enggau Baru nya ba Opis Palan Servis Adun Nangka empai lama tu tadi. Maya nya Dato Doktor Annuar besemaya deka negika hak sida sereta besemaya sida mega nadai ditinggal ba rintai nama penerima rumah baru. Sida ke diau enda lama ba rumah ke sebaka bela deka dikemeratka dulu bulih rumah ba genturung pendiau baru di Kemuyang. Pengawa berandau maya nya digulu urung 70 iku ti ngarika 50 ruang bilik ke bisi enggau pengawa mindah ketegal meri awak ngagai projek pemansang ba genturung pendiau sida. Iya ke mega Adun Nangka madah batang tuju pengawa berandau nya dikena nerang pekara bekaul pengawa ngambi tanah. Maya nya mega iya ngelalau sida ke bisi datai ngambika semina ngulihka penerang ari opis bekaul aja lalu enda muntang mendingka jaku ari orang bukai. Beserimbai bulan Ramadan taun tu, Lembaga Amanah Kebajikan Islam Matu, Lakim, enggau Masjid Pelilih Matu besaup enggau Opis Pelilih Matu udah ngatur program Iya Ramadan Renggat Pelilih Matu 2024 enggau program Santunan Mahabah. Program nya dipenyadi Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Integriti enggau Ombudsman ke mega Adun Jimoreng Dato Murshid Diraja Doktor Juanda Jaya hari Minggu tu tadi. Ba jaku iya, iya madahka program nya beguna bendar dikena negapka agi penyerakup enggau kaul pangan diri. Iya enggau nya ngarapka semua masjid enggau surau ba pelilih menua Matu di Jemoreng bela ulih ngatur program ke sebaka. Dulu ari nya, Doktor Juanda dipebasa bejadika Bazar Ramadan Pelilih Matu. Taun tu, bisi 46 iku bejual ba bazar nya. Bazar nya bela ditapak mensia mayuh enda ngira bansa enggau jalai pengarap bebelika macham bansa pemakai nyengkaum bisi mega nyual barang guna bukai. Naka tu dulu Buletin Ukasi ba lemai tu begulai aku Sima Tawil. Sebedau ngujungka berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media UKAS nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. Ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ke pengujung buletin lemai tu, aram kitai bela nganti sereta ngerichah Lumba Malaysia Sukma ke 21 Sarawak 2024 ke deka diatur bulan Ogos tu ila. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat. Selamat malam. Kini bergema kembali Temasya sukan yang dinanti. Dengan harapan yang tinggi.